Deg tvidyut-a, kra isurrifen zemren ad ḥazen aḥulfu n kra n yimdanen. Ass-a usiɣ-d ɣer taddart n At Zellal n lɛerc n At Bucɛayeb i d-yuzgan di tɣiwant n Ṣwamaɛ di tmurt n Leqbayel. Neẓra d akken yal aseggas ddeqs n temdanin d yemdanen i d-yettasen si rebɛa n tɣemmar n tmurt ɣer taddart-a i wakken ad ẓuren aɛessas n Ccix Ameqqran. Nekkini ass-a rziɣ-d ar taddart-a i wakken ad rreɣ tajmilt tameqqrant i tmanya n tlawin d sin yergazen akked yiwen n yilemẓi deg leɛmer-is ḥala 15 iseggasen, i sserɣen lɛesker iṛumyen deg wass n 28 Ctember seg useggas n 1958 di ṭṭrad-nni n Lezzayer. Wass-a ad ken-awiɣ ar wexxam aqbur n Ccix Ameqqran anda i ssufɣen tawacult-is s lekmal i wakken ad t-rren Iṛumyen di tallit-nni d lkazirna akk d lḥebs anda i ḥebsen 11 yemdanen-agi uqbel ad ten-awin ar lexla anda i ten-sserɣen d imuddren. Ccix Ameqqran, imi ilul Ccix Ameqqran dagi, ilul en 1878 i ilul. Yemmut netta d jeddi Sadeq di Ccix, le 25 juillet 1941, 63 sna di leɛmer-is i yemmut Ccix Ameqqran. Ketbeɣ ɣef lgerra-agi, dagi s-qqareɣ nekkini, xaṭer ḥseb aṭas i xedmeɣ, même nekkini, on était expulsés dagi, gma netta i yeɣzen aẓekka s ufus-is, gma nniḍen di Fransa, baba condamné à mort, yiwen ur t-ǧǧin ara dagi. Yiwen. Akka i s-yenna Ccix Ameqqran, wellah ar akka, yenna-yas, meḥsub l'histoire, meḥsub, yenṭeq-d Muḥend Arezqi Maṣufi, iban akk taqubbet-agi, llan lǧamaɛin, ila tinna, yenna-yas, anɛam a Ccix, ɛan bennu kan, yenna-yas, aḥeqq aɛessas n wemkan-ik, kra akk i tebnam ad yuɣal akk d lkazirna n lɛesker. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i twacult n Ccix Ameqqran i d-yellin tiwwura n wexxam-agi i rran Iṛumyen d lkazirna akked lḥebs anda i ɛetben imeḥbas tmanya n tlawin d sin yergazen akked yiwen uqcic ameẓyan, ɣef wayeg i sɛeddan lǧur d lbaṭel ameqqran uqbel ad ten-sserɣen d imuddren akken i d-nniɣ yagi, u d ayen ur iqebbel ara leɛqel, imi ayagi yeḍra-d deg lqern wis 20. Axxam-agi yeqqim akken i yella di tallit-nni, ur ibeddel ara ula d ciṭuḥ. Taqriḥt-nni i sɛeddan ɣef tmeḥbas akked imeḥbas-agi, d ayen ur tessuguneḍ ara, d ayen ur tettamneḍ ara. Dagi aql-aɣ deg tzeɣwa anda i ttwaɛetben tmeḥbas d imeḥbas i wakken ad d-inin ayen i ẓran ɣef yimjuhad. Ṭṭrad d aṭṭan yettekksen iseɣ i umdan. La guerre est un mal qui déshonore le genre humain. Tura ad nali ɣer ṣṣdeḥ i rran lɛesker n Fransa di tallit-nni d yiwen n umkan n tɛessast d wannar n trusu n tkuptirin. Dagi d tafekka n tɛessast iwumi ssawalen daɣen tazeqqa n iɛessasen, d lebni aɛsekri i wakken ad ɛassen leɛruc i d-yezzin i taddart-agi, u dagi i d-ttrusunt tkuptirin. U llant snat tgariḍin, attan yiwet. Dagi d tafekka n tɛessast iwumi ssawalen daɣen tazeqqa n iɛessasen, wakken ad ɛassen leɛruc i d-yezzin i taddart-agi. Attan tis snat. U dagi i d-ttrusunt tkupṭirin. Asmi i ten-ɛetben, syin d tasawent, wwin-ten ɣer yiwen n lexla anda i ten-rran ar yiwen uɛecciw n walim umi ceɛlen times iɛsekriwen imesbaṭliyen. 11 n yimdanen uɣalen d iɣed deg yiwet n teswiɛt. Gar wigi yemmuten rɣan, llant tmanya tlawin, sin yergazen, yiwen ilemẓi werɛad yeqfel 15 n yiseggasen. Ismawen-nsen: Amaryu Taseɛdit, 55 n sna, Belqasem Rabaḥ, 37 n sna, Bugana Ferruǧa, 27 n sna, Busennan Kulla, 32 n sna, Busemya Ɛini, 60 n sna, Ferṭal Ferruǧa, 46 n sna, Ḥedyuc Muḥend, 76 n sna, Mennuc Ǧuher, 19 n sna, Rabeḥ Allah Faṭima, 70 n sna, Saɛdi n Ǧuher, 40 n sna, Malki Ɛli, 15 n sna. Talwit i terwiḥin-nsen, tamanegt i yimeɣrasen-nneɣ ay yesɛedda ugdud azzayri, wayagi yeḍra-d deg lqern n wis 20, akken i s-yenna Nelson Mandela: "Amdan ara yekksen tilelli i umdan nniḍen, d netta i d ameḥbus n lǧuɛ d lqella n tmusni." Ṭṭrad d aṭṭan yettekksen iseɣ i umdan. La guerre est un mal qui déshonore le genre humain.